Tanto diferente marca di auto riba nos cayanan, tin un cu semper den transcurso di aña a destaca. E ta sinonimo di luho, elegancia y calidad. Tecnologia. R. Eruskin Sons a bira Eruskin. Situa na LG Smith Boulevard, nan ta cera aña 2014 espectacular, cu e C-Class to die for di Mercedes-Benz. Ja, esaki ta e 2015 Mercedes-Benz C-Class. Anto e modelo aki ta e C200 cu e Avant-Garde Exterior Package. Compara cu e C-Class anterior, e diseño di e modelo Avant-Garde tin un toke deportivo, pero cu acento na mas clasico y mas madura. Anto un feature hopi nice ta e grill cu bo ta wak cu ta manera e grill di e roadsters nan di e añanan 50, manera e famoso 300 SL Gullwing. E tambe un feature hopi nice ta e LED high performance headlights cu ta ja, duna e auto un cara hopi bunita. Y su body cu ta 50% di aluminium ta e modelo aki super light riba caminda y super light di maneho. Prome bista den e auto compara cu e C-Class anterior ta cu e auto aki ta usa echt hopi mas materials high end, dus manera e real wood trim. Bello, bello pa un ehecutivo, pero tambe abo cu sa kico kiermen luci di un Mercedes-Benz. E features nan hopi nice cu esaki tin cu bo por wak di biaha ta e audio cu e touchpad control mei mei den e center console. Anto esey ta controla e screen, e audio, e telefon, climate control, tur cos bo por controla ofwel riba e stuur of riba e touchpad cu ta mei mei den e center console. Un auto cu caracter, equipa pa bo seguridad y comodidad. Esaki ta e Mercedes-Benz C-Class, di modelo Avant-Garde. Invita tur hendenan cu ta desea di core un Mercedes-Benz pa nan bin cerca nos pa nos configura e auto di nan gusto. Tecnologia.